Liputan Gampông News. Masyarakat Gampông Pantai Karya, Kecamatan Peusangan Siblah Krueng, Kabupaten Bireuen, sudah puluhan tahun merindukan pembangunan jembatan di Dusun Lebok Seutui, pada Minggu, tanggal 23 Januari tahun 2022. Tengku Jamaluddin, tokoh masyarakat Gampông Pantai Karya, kepada pewarta Liputan Gampông News mengatakan, sudah berkali-kali masyarakat mengajukan proposal ke pemerintah kabupaten untuk dibangun sebuah jembatan di Dusun Lebok Seutui. Sejak 2013 sampai dengan 2018 proposal sudah dilayangkan ke Pemkab, namun sampai sekarang tak kunjung dibangun. Menurutnya, jembatan penghubung itu sangat dibutuhkan oleh masyarakat setempat, tanpa jembatan masyarakat terpaksa menyeberangi sungai untuk pergi ke kebun dan ke sawah. Bila air besar warga terpaksa tidur di musola menunggu air surut. Sementara itu, Hasdairin Geuchik Gampông Pantai Karya, Kecamatan Peusangan Siblah Krueng, Kabupaten Bireuen menuturkan, setiap musrenbang di tingkat kecamatan maupun kabupaten usulan untuk dibangunkan sebuah jembatan di Pantai Karya selalu masuk daftar prioritas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, lôn nyoe media dari Liputan Gampông. Nan lôn Adi Saleuem. Ya. Pak, nyoe teumpat peunyeubeurangan nyoe? Nyoe, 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 nyoe. Jadi, kiban nyoe permasalahan ureueng droeneuh, peue nyang Jadi, nyang permasalahan kamoe jinoe, yaitu masalah jih nyoe kamoe tutoe buah. Ya. Tutoe buah. Sebaiknya tutoe rangka baja. Karena pakon? Keunan meujeumeuran keunan blah nan, ya, luwah that areal perkebunan sawit dan pineung dan laén-laén. Tapi kebutuhan masyarakat kamoe. Óh lheueh nyan di kamoe nyoe pih, ubak na salah lom, berarti karena ka trép that-that kan daerah 2013 kamoe ka lheueh kamoe ajukan saboh permohonan, yaitu nyang kamoe kirém keudéh u Banda Aceh. Jadi, teupeu 'oh noe uroe, berarti belum na respon. Namun sampai kini pembangunannya belum terwujud. Dia berharap segera direalisasikan pembangunannya. Terpisah, Zulkifli Pawang Laot, salah seorang mantan kombatan GAM, mengatakan, desa ini masih jauh tertinggal dibandingkan desa lainnya di Kabupaten Bireuen, nyaris tak ada sentuhan dari pemerintah Kabupaten Bireuen. Paling mereka itu datang setiap 5 tahun sekali, datang kemari menjelang pemilu atau pilkada. Itu pun mereka datang untuk menebar janji palsu politik, usai dipilih tak kunjung kembali untuk mendengar dan memperjuangkan aspirasi konstituennya, kata dia. Dari calon bupati, caleg DPRK, DPRA hingga DPR RI rame-rame datangi warga minta dicoblos. Usai dicoblos dan menang mereka lupa dengan nasib rakyatnya. Ketua APDESI Kecamatan Peusangan Siblah Krueng, Kabupaten Bireuen, M. Dahlan mengatakan, sudah seharusnya pemerintah kabupaten setempat memperhatikan kebutuhan jembatan untuk masyarakat Pantai Karya. Itu mendesak dan sangat layak diprioritaskan pembangunannya, tukas Dahlan. Adi Saleh melaporkan dari Bireuen, Aceh. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Geuchik, lôn nyoe media Liputan Gampông. Ya. Nan lôn Adi Saleuem. Pak Geuchik, nyoe kan dengan keadaan jalan lagèe nyoe di Leubok Seutui, khusus jih di Desa Pantai Karya. Ya, ya. Dan permohonan masyarakat nyoe menurut droeneuh nyang untuk geujak peugöt tutoe rangka baja kiban? Ulôn menyangkut nyoe dalam hal tutoe atau jalan nyan, alah, peunoh jih lôn dukung seupeunôh jih. Dukung seupeunôh jih. Dan dalam hal nyan, kamoe selaku keuchik Peusangan Siblah Krueng memang hai ka lheueh tapasoe lé bak Musrenbangdes. Sehingga apabila hana bak Musrenbang, nyoe kemungkinan besar han jibangun kan. Walau tapeuék meudeh. Maka dalam hal nyan, hai tanyoe Siblah Krueng, keseluruhan jih taka tangieng ka sempurna walau gohlom seupeunôh jih, ya. Maka kamoe Siblah Krueng membutuhkan jalan sampai Pantai Karya dan jembatan bak meulasah Leubok Seutui. Leubok Seutui. Nyan sangat penting. Berhubung jalan nyoe adalah kon saboh desa. Ya. Puluhan desa membutuhkan jembatan dan jalan. Jalan. Berhubung kebun-kebun sawit nyang di ateueh, ya, memang luwah. Jadi Pak Geuchik, droen ketua keuchik Peusangan Siblah Krueng? Lôn ateueh nama Ketua Asosiasi Pasangan Siblah Krueng. Siblah Krueng. Soe nan droen? Geuchik Dahlan. Geuchik Dahlan, Geuchik Dahlan. Jadi di droen peugah nyoe, di Kecamatan Siblah Krueng nyoe padum boh gampông mandum? 21 desa. 21. 21 desa. Lôn rasa lôn man 20 desa nyan sangat mendukung. Mendukung untuk dibangun jalan dan jembatan. Jeuet, Pak Geuchik. Jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bang, lôn nyoe media Liputan Gampông. Ya. Nah, lôn Adi Saleuem. Ya. Bang, mengenai penyeberangan langkrong nyang mana tu kan, langkrong Lubuk Seutui ya. Betul. Masyarakat nyan peue nyang diharapkan? Tutoe. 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 Jalan beurot na. Man peue selama nyoe neukeuraju tutoe nyan pernah diajukan? Pernah, tapi tiep-tiep na pemilu sabe jipeugah tutoe peugöt. Jadi tiep-tiep pemilu, jadi soe nyang meujanji nyan? Nyang caleg-caleg tu nyan. Caleg. Nyang caleg, dewan, bupati. Bupati. Ya. Jadi lheueh pemilu nyan berarti ka hana lé. Hana lé. Jadi berarti termasuk korban lah, korban janji politik. Ya, ya, politik. Jadi nyoe tiep-tiep pemilu sabe u gampông droen, awaknyan meujanji. Oh, peugöt tutoe. Peugöt tutoe. Jadi lheueh pemilu hana sapeue. Hana sapeue, ya. Meunan cit jalan. Ya, meunan cit jalan. Pembangunan jalan nyan. Cuma peue lé peusi péng 100, mana ada teupeu. Oh, soe nan droen, Bang? Lôn Zulkifli. Zulkifli. Ya. Zulkifli. Ya. Warga? Warga Pantai Karya. Warga alias Pawang Laôt. Alias Pawang Laôt. Ya, ya. Jadi, berarti setiap pemilu, u gampông droen dijak, kadang-kadang elit-elit politik cuma yang menjanji mantong untuk dibangun jalan dan dibangun jabatan. Ya, bangun jabatan. Sampai noh hat hana trok pembangunan. Ya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Droen soe nan nyoe? Baktiar. Baktiar. Warga? Alui. Alui. Berarti droen neujak keunoe jak meugli? Neujak keunoe jak meugli ni. Ya, meugli ya. Jadi, kiban menurut droen masalah jalan nyan? Nyang jalan sebenarnya sarana transportasi nyoe jadi saboh hambatan karena memang inan keuh sebenarnya sumber untuk memudahkan kelancaran lalu lintas. Memudahkan jalan lintas, maksud jih untuk mengangkutkan hasil bumi. Hasil bumi. Dibawa kota. Untuk penyeberangan. Jadi harapan droen bak pemerintah Kabupaten Bireuen atau bak pemerintah Aceh peue? Nomor satu, tutoe beu peugöt, jalan beu peugöt. Jadi, dua boh harapan. Jadi bèk meujanji mantong. Ya, janji sama kali that ka meujanji kan. Ka harap mantong janji nyoe beu direalisasi. Direalisasi. Ya. Untuk segera. Ya, untuk segera. Karena memang lôn pih lôn jak keunoe sagai. Selaku petani nyang jiôh dari gampông. Ya, ya. Makasih, Bang. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.